1078-нчи гьадисге. Бу гьадисде нечик ислам дин, гьали биз айтабыз чы, биз гьали бу биз айтагъан затларда оьлтюрмеге, дав этмеге магъа Аллагь буюрду дегенде, о вакъти олай болгъанды да, гьали бу сагьат болгъан буса, бусурманланы гючю, бусурманланы башчылары, бу сагьатда да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны даъваты шулай болажакъ эди. Къарагъыз, Муаз асгьабаны, радияллагьу ангьу, Пайхаммар Йемен деген пачалыкъгъа йибереген заманда нечик йиберген? بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليمن فقال. Мени Йемен деген ерге йиберди дей Пайхаммар алайгьиссалам. Ва айтма да айтды магъа дей: إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. Дагъы Муазгъа айтды дей: сен бир къавумну янына барасан, оьзлер китап агьлулар дей. Китап агьлулар дегенде христианлар яда буса жугьутлар. Ай, в общем, Аллагьдан гелген пайхаммарлагъа инанагъан адамлар. Отгъа къуллукъ этегенлер тюгюл. Нечик де бир пайхаммарлар деген китаплагъа тюшген деген ёлну бир англаву бар адамлар. Гьали жугьутлар буса да оьзлеге Аллагьны мартибу гёре буса, къуллукъ эте, ибадат эте. Китаплары бар, алимлери бар. Дин юрютебиз дей. Тюгюлмю? Гьайванлагъа къуллукъ этмей, отгъа къуллукъ этмей, Аллагьгъа къуллукъ этебиз дей. Значит, в общем, англаву бар адамлагъа барасан сен динден, масала. Сен оланы биринчилей иман шагьадатгъа чакъыр дей. Ла илагьа иллаллагь, бир Аллагь, дагъы зат ёкъ къуллукъ этмеге. Сонг, ва анни расулуллагь. Мен де Мугьаммат пайхаммар да Аллагьны элчиси деп шолагъа айт, бизде, масала, пайхаммар бар. فإن أطاعوا لذلك, яхшы, биз сизин Аллагьгъа да инанабыз, сизге йиберилген пайхаммаргъа да инанабыз деп шолар бойнун берсе, أطاعوا. Гьа, яхшы. Гьали энни не, дагъы сен олагъа أعلمهم, билдир, أن الله تعالى افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة. Аллагьу Таала, сиз инандыгъызмы? Инандыгъыз. Инандыкъ десе, гьали энни сизин борчугъуз, сизге Аллагь беш керен, беш вакъти къылма намаз буюрду деп айта. Гьар гюн, гьар гече. Ай, гюн гечени ичинде, сутканы ичинде беш намаз къылма буюрду. Олар къабул этди, шо намазланы да буюрду буса, биз де шону да этербиз. Аллагьны пайхаммары да герти болгъан сонг, биз де инангъан сонг деп, шону шолар къабул этип, шогъар бойнун берип, шону да юрютме башласа дей. فأعلمهم, къарай, сразу барын айтмагъан. Гезик булан бар чы, адамлар сразу бар затны айтып къойсанг, тартынып къала. Гьали озокъда бу сагьат, ону намазлар башлап, гелегенге ораза тутарсан, сонг, гьали ярамай. Гьали бар, ислам дин къуру булан бар затны сразу билдирме герек. Сен олагъа билдир, Аллагьу Таала олагъа садагъа борч этген, оьзлени закатны маънасы. Байларындан, تؤخذ من أغنيائهم, байларындан алына, فترد على فقرائهم, оьзлердеги пакъырлагъа къайтарып закаты бериле. Муну неге айта оьзлени пакъырларына деп? Янгы гелген баягъы бусурманлар, араплар, Маккадан, Мадинадан гелгенлер, янгы дин гелген, оьзлеге акъча жыймакъ учун деп ойлашып къоя бола любой адам. Мисали, сизин затыгъыз сизге къайта, сизин пакъырларыгъызгъа деп шолагъа билдир дей, закатыгъыз берме герексиз. Ишлеген ишигизден, жыйгъан малыгъыздан. فإن هم أطاعوا لذلك, эгер олар яхшы, закатны да беребиз десе, бар, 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 бар. Эгер олар шу закатны да берме рази болса, فإياك وكرائم أموالهم. Сен сакъ бол дей Муазгъа. Оланы лап асил, асил затындан алмагъа дей. Гьа, закат берме тарыкъсыз чы, малдан, тюеден, гьайвандан деп, лап асил тюелерин, лап асил малларын сайлап алма дей. Адам озокъда гьар затда бир асил затны узагъа къоймас я. Борчун этген сонг, Асил затлардан оланы алма дей, лап асил затлардан. واتق دعوة المظلوم. Зулму этилген адамны дуасындан да сен къоркъ, Муаз дей. То есть, бу Муазгъа айта, ёкъ, сен онда барып, оланы уже управляющийсен сен онда. Намаз къылдыртасан, намазгъа, динге чакъырасан, закатларын аласан. Онда бола мени ихтиярым бар, гьали сиз барыгъыз да магъа тынглама тарыкъсыз. Мени сизге пайхаммар йиберген деп, уже ёлдан да тайып, сюйген затынгны зулму этме башлама дей адамлагъа дей. Биревге зулму этилсе, сен ону дуасындан сен бек къоркъ деген. Зулму этилген адамны дуасындан къоркъ деген. Ону маънасы недир къоркъ деген? Сагъа башынга бир уллу балагь гелер деген. Сакъ бол. فإنه ليس بينها. Мавлет этме сюемен дей олар. Гьали этежекбиз. Аздан окъуп, уялма сюемен чи. Яхшы, яхшы. Мавлет этежекбиз, бираздан токътайыкъ. Аллагьны да, зулму этилген адамны да арасында перде ёкъ деди. Гёремисиз, гишиге зулму этсенг, сен о адамны аралыгъын Аллагь булан ачып къоясан. Гьали зулму этилген адам бек къыйнала тюгюлмю? Бир якъдан шо ерде бек сююнсенг ярай. Сени бу сагьат Аллагь булан аралыгъынг ачылды. Не зат тилесенг де, Аллагьу Таала сагъа берип бола. Бек бай адам буса, я Аллагьым, магъа шо зулму этди, шону бары да байлыгъын магъа берип къойсанг, бираз заманда Аллагьу Таала не этем сагъа десенг, Ай, гьижап, перде ёкъ деген заманда шончакъы да Аллагьу Таала дуасына шо адамны тез жавап берер деген маъна дей Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. والحمد لله رب العالمين.